Студентар тюр литератураларын хонутуга растол аньютна идилар. Хотоулулигне федеральный университет бастын үлелеагнен аттанар научный курхогар. Итчадылымыт билетин тухала кайсхага тухайаллар. Ол курдугу студентар бу саңа стол аньюта кейнеггага сөбілетие денеринеллер. Онна сүрін солтата кейхим анна билетин байдар. Евгений Тойтонов салгыр. Таңас боб хулуп алгаш, тургар көжіп курсар мен. Дюрк народтар литературалардын курго Котоулу Улуулинге федеральный университет ихинен бехеслин лагир. Сылай кургокка уантан тақса арыт сыл сүйрбе студент жарытынар. Оғылар бүтін Россиядағы научный олимпиадаларға сылата кыттан үгісіт ихидерді ақтар. Тываға кызыл коракка әме олимпиадаға арытты бұд. Бұлырын бастабып бұд бұл иккес месте болан келбіп бұд. Онын тон оғылар билейлерін бұ кургокка жаннар қаңаталлар, әлбаға ағаллар. Бебелерин кытта хүрдәға елақты келақты қалты халлар, онын күрхуғы кейінінері болбаққа төбі түр үтчатын кытта ме білсе біт. Күрхуғы сылжары студионлар түр комуктар олықтырын жақтырын, тылларын өстірін кейін арынаға белгенерер соруқтақ Остолым үйтін өйден тахар біттар. Манна Алтония чух қасқардыдын айы, түрік литератураларын қонуқтығар ойуламыд алты мұққасығынақ арас етікке петтектақ. Бейбе планы доклад кайымлан кыттар бұлақ бетті, онны манна Баравыт, келевит, агавыт, библиотека, инчабуламы планы. Хин мынык чепчеке оғасы деп еға. Сыяну аджамы деді олар вопросы күйдуға ұларқан болады. Альбақ кей білбек боламы бейі лам вопростарын арей чепчекен орыл. То, қолыбыра общий күрігі зор. Бұ народ столицада ханынғы деу күрдік. Аға, литературына ие кейдақтына ораджана білбеттір. Устуджоннар бойнюларын инжекетін өссе бей сайынларан, түр комуктар ақсаныларын кенгетен интернет сетемегер онна мобильне сығыры бұғытынан тарғатар бұланнақтар. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Сақат Левинета, Джукускай.